Ces kwj ha lawv los saum roob no, los lub roob no, ces mus rau Moos Lais lawm, ces los mus rau Moos Theeb ces Nplog teb lawm. Moos Theeb no mas yog ciam teb Nplog no yog? Ciam teb Nplog kiag. Nag hmo qhov no peb los no yog? Yog Moos Lais mus txog Moos Theeb yog mus ntawm no mus na. Moos Lais Theeb tas mam mus Moos Lais lawm, Moos Lais tas mam mus Moos Theeb. Moos Lais tas. Laus Kais, Laus Kais, Laus Kais, Laus Kais, los txog rau Xa Pas, Xa Pas, Laus Kais, Xa Pas. Ces peb cov neeg uas cov niam cov txiv thaum los tuaj hais ces tuag lub roob los xwb, tuag lub roob saum no, lub roob no no thiab tsis muaj tsis noj lawm. Tuag saum no los tuag sab nraum ub mas? Tuag kiag saum roob no na, pem lub roob pem toj. Es ua cas koj thiaj paub, nej thiaj paub tias thaum peb cov pog cov yawg los nej thiaj los tuag tag mas? Raws li peb mas hnov cov laus hais xwb, cov laus hais mas lawv yeej piav qhia tias lub roob ntawd ntag, lub roob ntawm no ntag cov laus los tuag no thiab. Es nej thiaj li los tsis txog, ces nej pog nej yawg los txog sab nraud xwb. Raws li cov pog yawg lawv hais mas thaum ub los ces nej cov ua ntej los ces ib txhia los tuag rau saud ces cov peb cov raws tom qab no ces thiaj hnov ces lawv ntshai ces lawv cia li nyob twj ywm ces nyob sab nraud lawm, ces nej thiaj ua ib siab nyob teb chaws no lawm. Ho cov los no ces ib txhia kuj los dhau, ib txhia mus dhau rau teb chaws Los Tsuas tag lawm. Ces cov mus dhau rau teb chaws Los Tsuas ces yog peb cov lawm. Yog peb cov. Ces txog tus kawg Vajtswv twb peb xa mus kiag qhov zoo tshaj hab. Luag twb hais tias txawm phem thiab zoo los yuav tsij kom dhau txhob tig rov qab. Ces Vajtswv peb xa. Ces ib co los tuag saum no ntag, yog cov dhau ces thiaj dhau mus Mus Lais, ces mus Mus Theeb ces mus teb chaws Nplog lawm. Ces cov tuag saum no ne lawv ua cas tsis muaj neeg faus li los? Tsis tau paub keeb kwm hais tias lawv faus li cas thiab nyob li cas lawm, cov tuag na, tsuas hnov hais tias tuag xwb. Ua lag no tag los? Ua lag no tag los? Lub roob no me siab tag li no, ib xuab moos mas nws, tej hnub tshav tshav ntuj na ces ib xuab moos no mas nws cia li ya, koj nyob saum no mas zoo li koj nyob saum huab xwb, koj saib kiag nram qab ha ces nws cov huab txhawv nram hauv tuaj tuaj ib lwm ib xuab moos li no ces nws rov qab kaj koj saib ntsia thaum nyob mus rau ntawm na. Tob kawg li, tob kawg nram no mas thiab neeg kawg os, tob kawg. Ces koj nyob pob tim mus lais. Peb xav kom peb pom kawg li lawm. Tiam sis mas hnub no mas ua cas mas nws huab mas pheej tsis, peb tsis nyob peb hnub, peb tsis nyob peb hnub rov qab kaj peb kuj rov qab tuaj xwb. Qhov no tsis deb nrau. Tuaj koj mam tuaj koj, kuv tsis tuaj los. Koj tsis tuaj los kuv mam tuaj. Koj mam tuaj koj, kuv tsis tuaj. Kuv pw nram zos xwb. Kuv mam li nres pas tuaj. Ib pliag ces nws cov huab no tsis tas lawm los? Tsis tas lawm. Ces ib pliag ntsis ces nws rov los tuaj ib ntwg. Tuaj nram kwj ha tuaj. Tuaj nram kwj ha tuaj. Ces tam sim no cov huab tab tom los lawm. Tab tom los lawm, tiam sis mas tag kis sawv ntxov li no mas nws nyob ntev ntev tsawv, kom tav su mas thiaj li koj thiaj pom. Ces koj ho tsis coj peb tuaj tav su, koj coj peb tuaj ntxov no no. Ces kuv xav hais tias xav kom nej tuaj ntxov me ntsis kom pom ob yam tib si na, kom nej pom lub caij, nej pom tej no thiab nej thiaj xav txog tias tus tshaib tuag no ho, nej tuaj thaum nqa nris ces nej yuav nkag siab tus tshaib tuag no li cas yog? Yog kawg tiam sis mas qhov zoo tshaj nej tsum tuaj pom tej nyuag huab no thiab thiaj txawv thiab os. Yog tsis li nej tuaj nej tias tus tshaib tuag no nqa nris xwb yuav tuag li cas. Tshav ntuj nrig, tshav ntuj nrig ne. Thaij hauv no. Ua li los, ib ntsis peb saib puas tau mas. Ib ntsis peb saib saib. Toj tuag tshaib daim tuag no no, toj tuag